kiedy wypijemy alkohol przed snem, wypijemy go całkiem sporo, wtedy pozbawiamy się bardzo często tej fazy REM. Tak? Nasz mózg nie jest w stanie wejść w tą fazę. Czyli na przykład są takie badania pokazujące, że osoby, które nadmiernie spożywają alkohol, tak, które mają już z tym problem, są całkowicie pozbawione tej fazy snu. Czyli oni nie marzą? Tak. Nie mają marzeń sennych, nie zapadają w tą fazę. I co gorsze, są też takie badania, które pokazują, że przez to, że oni nie mają tej fazy snu w ciągu swojej nocy, to później to im się chce kompensować jakby kiedy nie śpią, więc powstają różnego rodzaju zaburzenia orientacji, jakieś wyobrażenia w czasie, kiedy nie śpią.